Аӡынтәи зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, аҭыԥантәи аԥшӡарақәа ирҭарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заа ҳтәыла асасааирҭақәа рҿы аномерқәа ааныркылоит. Ирацәаҩхеит аԥсшьаҩцәа хаҭала ашықәс ҿыц Аԥсны иазгәасҭарц зыӡбаз. Аҟәа ақалақь асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Амшын аԥшаҳәа иаԥну асасааирҭа Интер Сухум ашықәс ҿыц аламҭалаз ауадақәа арҭ амшқәа рзы процентла ҳахәаԥшуазар, 70% рыла иҭәуеит. Сынтәала еиҳа хәыҷык еиӷьуп ҵыԥх аасҭа абронирование. Заанаҵ иҟарҵоит абронқәа. Мызкы-ҩымз абас шабжьоу, ну, иҵегьы наскьангьы иаасугьы ауаақәа ауп. Амшын ааигәоуп, ақалақь ара иааигәоуп, зегьы ҳамоуп, абассеин ҳамоуп, уи азыҳәан иаҳагьы аброн аныҟарҵо иҵаауеит, абассеин шәыманы. Нас урысшәала уҳәозар, атурфирмақәа ауп, убарҭ дареи ҳареи ҳабжьоуп ақәшаҳаҭрақәа, урҭ иаҳзаарышьҭуеит ауаа. Нас ус дара рхалагьы иаазҵақәоуп ирацәаҩны аброн. Абас иаауеит ирацәаҩны, хар ҳамам, сынтәа хар ҳамаӡам, ибзианы. Ҳаԥшуп, ҳарзыԥшуп, ҳаргьы ҳаҽырхианы иаауп. Нас амза 30 рзыҳәан абанкет ҳамоуп, иааиуап, уа ихагалан пату рықәҳҵоит ишаҭаху еиԥш. Аконцерт бзиақәа, ашоу-группақәа, ашәаҳәацәа зегьы ааҳаԥхьоит, апрограммагь ҳамоуп абри азы. Асасааирҭаҿы 162 уада аус ауеит, урҭ ирыҵанакуа ацәарҭамаҭәақәа, ауарҳалқәа уҳәа ааигәа ҿыцла иԥсахын, ирзаауа аԥсшьаҩцәа акомфорт рзаԥҵаразы. Убасгьы аус ауеит адәахьы иаарту ацҭарчы, уи аҵҟәандала еиқәыршәоуп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы ари асасааирҭа алаҵхәа дыруаӡәкуп Москвантәи аԥсшьара ҳәа иаауа Иарослав Прищепенок. Хаҭала ашықәс ҿыц раԥхьаӡа акәны даԥылоит Аԥсны. Ну, в Абхазии я уже сбился со счету. Люблю Абхазию, приезжаю сюда, потому что здесь своя атмосфера. Абхазия славится своим гостеприимством, это все знают. Вот. Много друзей здесь, приезжаю к друзьям. Вот приехал сейчас на Новый год. Будем с женой, с супругой отмечать здесь праздники. Асасааирҭа Гаруда аҿы акәзар, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауадақәа зегь дыртәхьеит. Аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ алхра иалагахьан ԥхынҷкәынмза иҭалаанӡа. Феихагылак рыла ишьақәгылоу асасааирҭа иамоуп 51 уада. Урҭ зегьы аԥсшьаҩы дхызхша адизаин ҷыдала еиқәыршәоуп. Ирацәоуп ирҭаауа асасцәа ирыдыргалаша, аныҟәарақәагьы убрахь иналаҵаны. В отеле на новогодний период стопроцентная загрузка. Брони шли очень активно. По сравнению с прошлым годом могу сказать то, что в этом году брони начали поступать гораздо раньше, ажиотаж был намного больше. Асасааирҭа Гаруда активла аус рыцыруеит Урыстәыла иҟоу атурфирмақәагьы. Иааиԥмырҟьаӡакәа ирыбжьоу ацҳа иаҳа-иаҳа идырӷәӷәоит. Хаҭала аӡынтәи аԥсшьара мшқәа аус рыдызуло Урыстәылатәи атуроператорцәа рыҭҵаарақәа инарықәыршәаны, Урыстәылантәи аԥсшьаҩцәа рыԥсшьара мшқәа ахьырхырго ахырхарҭақәа 10 рсиа иахыԥхьаӡалоуп Аԥсны. С каждым годом интерес к Абхазии только возрастает, в том числе и поездки в зимнее время года, а особенно в Новый год, новогодние рождественские каникулы. В эти праздники мы планируем отправить в Абхазию более 10 тысяч человек. Наиболее востребован у туристов регион Гагра. Близость к аэропорту, развитая инфраструктура, всё это даёт положительные результаты при выборе этого курорта. Итоги 23-го года нами ещё не подведены, но текущие показатели уже превысили все наши ожидания. Аӡынразы аԥсшьаҩцәа еиҳарак иалырхуеит ацҭарчԥхақәа, илахҿыху ахәылԥаз ахьыҟоу асасааирҭақәа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, хәымш-фымш ҳәа иаауеит. Ҩыџьа ауаа рааразы аҳаирплан абилеҭ ахә иацҵаны, мчыбжьык ирцәагоит 80 000 мааҭ аԥара. Абри атәы аарыцҳауеит Аԥсны аминистрра атуризм. Ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа еиҳарак аԥхынра аамҭа ауп иалырхуа, аха сынтәатәи алҵшәақәа рыла иубарҭоуп аӡынтәи аԥсшьара мшқәа аҭыԥ бзиа шалнахыз. Ирацәахеит ашықәс ҿыц аныҳәа иаԥыларц зҭаххаз ауаа рхыԥхьаӡара. Уи угәы иамыхәартә залшом. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.